Um, sorry. When you guys first started, you sounded a lot different. What inspired the change from over the 10 years? 最初皆さんが入っていったのはなんか何がインスピレーション？さっきも話したんだけど、やっぱりそのダークなものを表現するっていうのは非常に簡単なのね、実は。で、人間っていうのはそのダークな部分っていうのをすごく俺はいっぱい持っていて、それを負けん気としてもう明るいものを表現していこうとしてる。だから例えば老人見ても暗い老人ってあんまりいないんだよね。ほとんど穏やかで明るいっていう。だから人間が熟知していく上で一番そのトップにあるものが明るいものであるって俺は考えるから、だからやっぱ途中で明るく変えようと思ったのも俺らの成長したなっていうものが見えたから、俺はこのエネルギーを使って明るいものを表現してやろうって思ったのかな。We said before, but it's really easy to express dark dark things, and when you it's really easy to express that, and from there, when you look at old people, there really isn't old people that are really depressed or sad. There's a lot more people that are bright and they're happy. So as a band, Makita feels that at the height of life, what the main thing is the happiness of people, and happier, brighter, enlightening things, and to pursue that it takes a lot more energy to do, and it's more of a draw. So that's why they are going for a more brighter sound. What would you say the biggest difference is performing here in the United States versus performing in Japan or other countries? なんかアメリカで演奏してて、やっぱ日本とか他の国とはなんか違うものっていうのは何なんでしょうか？アメリカの人っていうのは俺から見るとね、ストレスがなくても本当に思ったことがスパンって言うわじゃない。だからさ、日本と違うのは、日本の人っていうのは本当に抑えられて育ってるから、だから自分が今楽しいと思ってもこれが本当に楽しいかどうかっていうのを認識できない人が多くて、それがすごく差がある。だからアメリカの人は俺らが行くぜっつったらうわーって盛り上がるじゃん。だからこれがやっぱり本当に俺は人間らしい、本当になんていうの、澄んだ心っていうか、これを世界中の人にやっぱそれが幸福な生き方っていうか、言えることを言う、表現したいことをするっていうのが俺は一番いいことだと思う。だからその差がある、日本とアメリカは。The biggest difference between Japan and America is that everyone in America, regardless of if they have stress or not, they are very straightforward with their feelings and energy. In Japan, it's kind of hard to do that because, over here they're more open about their feelings, and they could talk about certain things or express how they feel easily. But in Japan, they're very, tamed and suppressed on things like that, and it's really hard for that. There's a lot of people that cannot actually express how they feel really. If they are happy, they start doubting it and they're not sure. So for that, there's a lot for people to learn from Americans that are very straightforward with if they cheer on hey, come on, we're like wow, and they cheer back at us. So it's just that really easygoing spirit of letting out how they feel is something that's really different in America, and we want everyone in the world to understand. What other musicians, if any, have been an influence on your career? 自分たちが今までやってきた活動の中ですごい自分に影響を及ぼしたミュージシャン、bands or any artist? Any artist. Okay. バンドとか、それともアーティストさん？一緒にやってってことか。一緒に対バンしてってこと。Playing together or just in general? Just in general. もう全体的にだから一緒に対バンとかじゃなくて。俺はね、コンピューターミュージックを始めたきっかけっていうのがブンブンサテライトだったのね。で、例えば生楽器とリンキンパークとか今やってるけど、もっとはるかに前にね、ああいう本当にダンスミュージックとロックとっていうのを重ねてやるっていうこと自体が本当に実は
に手元にあって音を作るじゃない。だからスタジオ、俺らみたいに日本人みたいにスタジオに行かなきゃいけない人間からってすごく簡単に作れるのね。それがすごくアートを発展させたというか、俺らの発展のそのポイントになった、まあ、分別させられるのはすごく結構いいと思います。The original inspiration that Makta has started doing computer music was because of Boom and Satellites. Like, you know, Linkin Park and people are doing it right now, but like far beyond before that, Boom and Satellites was doing like the dance music mixed with the rock and doing it with the computer. And for people like Quaff who go into studio and do that, it's very easy for them to work with. So it really inspired them to go from there to start doing the computer music with the combined sound. ミックスからマスタリングまで全部彼らがそのやるっていうことに最初からもう作曲からそのケツまで CD のプレスまで全部関わるっていうのはほとんどないじゃない今の、ね、ないけどでも本当にそれをやることが俺はそのアーティストとしての本質だと思うから今もうそういう時代になっているで俺らがやっぱそこに導いたのがやっぱ彼ら。It's really hard for artists to go from the time that they make the music to the point that they press the CDs. It's impossible for them to actually be part of all of that. So seeing that Boom Satellites was doing the master, like from the creating to the mastering, it just really inspired them to be able to do that. So that was the reason why that triggered them to be someone that wants to do such things. I'd like to thank you all again for joining us. We're very excited to have you here at MTAC, and we hope to see you again soon. 本当にもう今回こうやって時間を作っていただいてありがとうございました。それと MTAC に来てくれて本当にありがとうございました。また近いうち会えることを願ってますと。こちらも本当にありがとうございます。それで皆さんが本当にこのね MTAC っていうのをすごい支えててみんながみんなサポートしてこれだけのなんていうんだろうチーム MTAC っていうチームを俺らを見てまたさらにそのなんていうんだろう勉強になるっていうかこういうなんていうんだろう協力のし合いでき方っていうのをもしできれば日本ではね本当不可能なんだけれどもその俺らも伝えていきたいこの成功っていうかで本当に感謝してます。We would really like to thank you guys for being wonderful to us, and also we are very, very, inspired by the fact that you guys are supporting MTAC and coming together and doing everything, to create this wonderful thing. And we're very inspired by that. And it's unfortunately impossible to do something like this in Japan, but we really want to be able to spread the word that there's people like this doing things like this. So thank you so much for you guys to be helping us and letting us come here and work with you guys. Thank you so much. Thank you.